Майаллара Бэстээх айан суолун хайысхатынан Саҥа дьыллааҕы өрөбүл күннэргэ улахан суол быһылаана таҕыста. Саахалланыыга сэттэ киһи эт-хаан араас эчэйиилэрин ыллылар. Сиһилии кэлэр материалтан билсиҥ. Майа Аллараа Бэстээх айан суолун хайысхатынан күннэтэ сүүсчэкэ массыыналар ааһаллар. Бу суол кэрчигэ айанньыттарга, ордук туманнаах кэмнэргэ кутталы үөскэтэр. Суоппардар массыыналары ситэн ааһалларыгар бобуулаах анал знактаах сиргэ кэлэн обгон оҥороллоро пассажирдарга да, суоппардарга да кутталы үөскэтэр. Маныаха скоростной режими тутуспакка айаннааһын саахал тахсыытыгар улахан оруолу ылар. Ол курдук 99 күнүгэр Toyota Ipsum массыыналаах таксист обгоҥҥа тахсан утары айаннаан иһэр Toyota премия массыынаны кытта харсыһаннар сэттэ киһи араас эт-хаан эчиилэрин ыллылар. Осена бу нэһилиэнньэ дьон бу такси службатын хакастарын болохтарына бу официальная регистрация мене такси түнген түнгенен туһаныахтарына диэхпин баҕарабын. Отон бу холбор туманнаах кэмҥэ скоростной режими тутуохтан эмин наада буоллаҕа. То бу түгэнэ туһанамын суоппарда бу хонтор этиэхпин баарым. Билигин бэйэт көрөөт суох халтараан халлаан тымныы туманнаах ол скоростной режим обязательно тутуохтарын наада. Уонна суолга искэ сэрэхтээх тайдыахтарын наада диэхпин баҕарабын. Бу күн олорсон испит пассажирдар билигин бары улуустар кадрдарынаҕа травматология киинигэр сытан эмтэнэллэр. Маныаха пассажирдар суоппар түргэн скороһынан айаннаабытын бэлиэтииллэр. Түргэн баайыта водитель кэннитер олобутум ол иһин көрбөтөм. А так түргэн этэ. Дьоннор хаһытаабыттар өһүҥтүбүтүр иннибитигэр УАЗик баран иһэр этэ. Суолга куттал суох буолуутун государственнай инспекция сотрудниктара хас биирдии суоппар эппиэтинэстээх, итиэннэ суол быраабылатын тутуһан сылдьыахтааҕын өссө биирдэ бэлиэтииллэр. Маныаха сотрудниктар таксист буолалларын туоһулуур докумуоннаах массыынаҕа олорсон айанныылларыгар сүбэлииллэр. Toyota Ipsum массыыналаах таксист эппиэккэ тардыллан, суут иннигэр эппиэттиэҕэ. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.